gavumenti ekaha disiturikiti ya Kiruhura biriyoni emwe ey'okukora enguuto kwonka tihaine eki baarareebire kandi enguuto zaabo ni mbi. Orikuruga Mitooma kuza omu Kenkwanzi kuza Kanyabihara kukwata na Mugore. Abantu aba twine obusaasi bwingi munonga. Abantu abakuruga oku n'abakutura omu tawuni yaitu aha. Itwe nka Mitooma turi center buri izooba nitusaayura motoka aha ezikusaayira aha. Ab'amate nibagwaho buri izooba. Ahabw'enshonga ya ki? Y'oruguuto kuba rubi. Ningira naimwe abamuhurire mwabireeba. Ab'amate, ab'ebikaijo, ab'ebitookye, na even n'abaana baitu. Ahakuba emotoka neehenda oku esinziire egaruka enyima turikugisaayura. Naye ekyenaku kyedusanze nakamara emyaka munana Mitooma noruguudo oruva e Mitooma rukorosinga rugenda Rumuti, orurara rugenda Kanyabihara, orurara rugenda rugenda Mirama. Orwo oruguudo tusanzemu obuzibu. Abasaija ba boda Batekamu abasaabazi kasita enkuba bweba etonye kyo kiyitirira ddala abamata bagwamu omwo naye twagamba gavumenti gavumenti tuyamba Rwagasaba yatuyamba natuteramu kamalamu bweyamara kututeramu kamalamu yayagala notuteramu tractor nebamugaana kati tubadde tusaba gavumenti eveyo etuyambe etutereko obuyambi oluguudo lwaffe lutereere. Tugarukirwe Ruba omutuuze wa Mitooma agizire ngu bo batwire nibarwanira obugabe bwabo kwonka tihaine eki abeebembezi baabayambire omu ntunguuka. Banasema ngu moja ameshinga bure maisha ndio mlima na chini ya dongo masikio yako inaorodha yangu bananchi yote kwa jumla hapa chini ya Mtoma baine obusaasi bw'amaani guru bakabita aha koransi nibagwa omu bizibu bari omu daamu. Ensi egi oku ekozire oburungi n'ensi n'obusingye, tuhikire omuntu kuba naagyendesa amaguru akagwa omu daamu. Bakagira ngu obusingye buri aha nsi aha. Obusingye noobureetera iwe enda yaawe n'eka yaawe. We mukuru w'entebe ya kataano ahabwa Kiruhura District, Dan Mukago yaagira ngu disiturikiti eriyo neegyezaho kukora enguuto egi kwonka baine ezindi nyingi z'okukora. Enguuto egyo n'amazima nituteekateeka kugikora. Haza enguuto egyo eri omu sub county ya Kenshunga. Kenshunga ei baatemireho ninga shi ei baihireho ahari Rushere. Kenshunga niyo yaazaire Rushere town council. Omu gomborora ezi twine eziine enguuto, Kenshunga ebaire etakatungire nguuto kwonka kandi nayo yonka esente ezi erikutunga ni sente nkye. Kwonka nk'oku baagamba, tukabaraganisa ngu nitwija kubayamba nk'egomborora nitubakorera enguuto egyo. Nambwenu tube nituteekateeka ngu nitubaasa kubaheereza kayiipu, kwonka kayiipu tekatandikire. Mukago yaayongyera yaagira ngu nabo nk'abantu ba buriijo bashemereire kukora burungi bwansi kandi bakayonja emihanda yaabo. Gambira abantu baitu omu muringo oguriho kandi eki turikumanya. Mbwenu enguuto egyo tikugira ngu tekurabwamu. Enguuto neerabwamu kwonka abantu hati nooreeba hakarugaho oburungi bwansi. Nindeebamu entindo, nindeebamu karuvatisi ezirikwenda kwigurwa, just n'ezi abantu bangire kwigura kwonka ahabw'okugira ngu buri kimwe kyona nikiteekwa kukorwa gavumenti. Eky'okubanza Kiruhura twine kilometres nka 14 ezi twine kukora. Kilometres 14 nizenda esente nyingi nangwa n'obu n'obu baakutuheereza sente zoona titukuza kukavaringa district egi omurundi gumwe. Kiruhura disiturikiti ekatunga sente zirikuruga omu gavumenti z'okukora emihanda kwonka abantu nibagira ngu enguuto egi teri mu puraani ya disiturikiti. Gashakwa Job Kato ahabwa Sky Television.